Gojuh laitah ahi jeh chun, niseh in tanglouvin go ajuh tan. Nikhat hi office a kon kahung kile lang chun, hui le go ahat jeh chun, lampi panga thingphung ho chu huiyin ana mut lhun, gari khatcha che theilouvin aum gam tan ahi. Hitichun lampi chu a-ong lai umlouvin gari athing adim tan. Hui le go hat tuma ahile, gari chunga kon pot louvin la kalha in katou thim tan ahi. Lampi a thingphung lhu chu thingphung len ahi jeh chun, go hat tuma ahile, amu alah doh vah thei tapouvin, chomlou kah in kho athim pai go tan ahi. Chomkhat jouvin window a kon chun mi khat in eivet tabang in, kamit seh chun kamun. Kakihei in kave in ahile, koima kamu kit pon ahi. Hichun ken jong gari akom avel ho chu kave lele in ahile, kakom a kikham gari chunga chun mi khat kamun. Alim le mel aput dan vang chu mihem toh akilou pon ahi. Go hat tuma ahile, gari window glass akoh jeh chun lim chu ajat jat na kamu hi dingin kagel in, la chu kangai kit tan. Chomkhat jouvin thingphung lhu chu ahin ladoh phat uvin, in lang chu kadel pai pai tan. In kalhun lhun chun kakisil theng in, an kaneh in, ka room lang chu kajon tan ahi. Room kalhun a chun phone charging kabol in, ka room kaga kihe theng got laitah in, hui hat jeh chun ka inkom uva thingbah khat chu huiyin ahin mut lhun, electric wire chu ajep khan ahi. Hiche a kon a chun transformer apoh keh in light jouse athi gam tan. Hichun ka phone charging kabol, galah ding katin, room athim tuma ahile, kakimai phei tho in, phone chu lah ding kati le, khut khat katham khan, avot lheh jengin ahi. Hiche khut chun kakhut ahin tuh pah in ahile, kakingval in apen toh kathon, kakhut kasat lhan kanung chop tan ahi. Kapen gin ka inkoten ajah jeh u chun ka room lang ahin del tou un. Room ahung lut u chun, ipi dan a pen ham tin, room sung chu torch a akho lele un ahi. Torch a room sung ahin kho lele u chun, gari sunga kamu pa chu ka room sunga ana um dan ahin. Ahin kho kha ji uvin, ken jong torch kalah peh in kakho in, chikhu namu lou u ham katin ahile, thilha ahi jeh chun kei mit a bou kilang ahin, ka inkoten vang amu thei pouvin ahi. Hiche phat chun ka inkoten atot ahisah uvin, room a kon a chun apot tauvin ahi. Ken jong amaho nungjui ding katin ahile, kadinna a kon a chun chat thei louvin ka um den tan. Pen ding kati jongle ka o asoh tapon. Kol hung phet seh le, kol meivah a kon chun hiche thilha chu kamu jin. Kol hung phet seh le, kakom lang chu ahin nai tultul jing ji chu kamu tan ahi. Chomkhat jouvin kakom ahung lhun chun ka room sung chu namse kati jongle, melse tah in anamse in, mitsin ding kati jongle, mitsing thei louvin ka um in, kei nop le da um louvin, hiche thilha chu toh suhtoh in kakiveto lhon tan. Chomkhat jouvin katahsa chung ho chu ahung vot sesu jing in, kanunga kona eihin sot le kamalhuh in, khohe louvin ka um tan ahi. Jingkho ahung vah vah a chun, tol a kon thou dipa chu, lupna chunga kon kahung thoudoh phat chun, nilhah a kathilto le kathilmu ho chu kamang dan in kagel in, mai phet dingin bathroom lang kajon in, kamai kaga phet gon ahile, kakhut a khutnung kigol, phone kalah got pet na kakhut in atuh peh na nung chu kamun. Kamang ahilou kahin hetan ahi. Ipi jeh a hitabanga kato ham tia kagel gel le, nikhat kaloi ho koma thilha aumpoi kati a, totna a thilha ho kana nei jeh chun kakoma ahung kilang hiding kahin hetan. Hichun apet pet in ngaidam kakithum in, hiche ni a kon chun avel in katot tapon ahi. Hiche ni a kipat kakoma min thilha thusim asei poupou le, kathilto le kathilmu ho bou chu kalung in akilang masa pen jitan ahi.